Аԥсны ареспубликатә биуџьет ахәҭакахьала 40% рҟынӡа излахадырҭәаауа аҳазалхратә еилакаҿы еизырго ахәԥсақәа рыла ауп. Убри аҟнытә дара русура аиҿкаашьа иаҵанакуа маҷӡам. Уи ус шакәу еилыркаауеит аҳазалхыҩцәагьы. Товарооборот по экспортно-импортным операциям Республики Абхазия составил 23,7 миллиарда рублей, в том числе экспорт 5 миллиардов 162 миллиона, импорт 18,5 миллиардов рублей. Следует отметить, что данный показатель превышает объём общего товарооборота за 2017 год на 2,2 миллиарда рублей, однако на 1,4 миллиарда рублей уступает плановым цифрам за 18-й год. Аколлегиа аилатәараҿы иазгәаҭан убасгьы 2018 шықәса рзы Урыстәылатәи Аԥснытәи аҳазалхратә еилакқәа рнапхгаҩцәа Аҟәа аиԥылара шрымаз. Ирылацәажәон русеицура зырманшәало азҵаарақәа рыӡбара. Иҳәатәуп аҳазалхыҩцәеи ашәахтәқәа реизгара аминистрреи аус шеицыруа. Иазгәаҭатәуп Ԥсоутәи, Цандрыԥшьтәи аихамҩатәи ҳазалхырҭатә ҭыԥқәа видеорбагала ишеиқәыршәо, убригь дара русура акыр иарманшәалоит. Аилак злашьақәгылоу амаҵзурақәа ируакуп Аҟәатәи агәаҭарҭатә ҭыԥ. Уи аусзуҩцәа ахылаԥшуеит мшынлеи еихамҩалеи ареспубликахь иаарго, наҟ ирго аалыҵ. По 31 декабря 2018 года общий товарооборот по таможенному посту Сухум составил 16,5 миллиардов рублей. Являясь самым крупным подразделением, осуществляющим таможенное оформление товаров, на долю поста приходится 60% от общего товарооборота республики, который в целом составляет 27,6 миллиардов рублей. Общий товарооборот в 16,5 миллиардов распределяется следующим образом. На долю импорта приходится 13 миллиардов рублей, что составляет 69,9% от общего импортного товарооборота республики. Экспорт 1,6 миллиардов рублей, что составляет 30,8% от общего экспортного товарооборота республики. Иные таможенные режимы 1,9 миллиардов рублей. Ԥсоутәи аҳазалхырҭатә ҭыԥ аҟны аус руеит 140-ҩык инарыцны. Дара ахылаԥшуеит шьапыла имҩасуеи еихамҩалеи автомашьынақәеи рыла ирго-иаарго аалыҵ. По данным отдела таможенной статистики и анализа, таможенный пост Псоу за 18-й год оформлено товаров на сумму 7 миллиардов 634,4 миллиона рублей, что на 458,4 миллиона рублей больше, чем за период 17-го года. Эта цифра соответствует увеличению товарооборота по сравнению с прошлым годом на 11%. Импорт составил 4 миллиарда 781,8 миллионов рублей. Темп спада 1,3%, а экспорт составил 854,3 миллиона рублей. Темп роста 159%. Иааидкыланы иҳаҩсыз ашықәс азы Ԥсоутәи аҳазалхыҩцәа абиуџьет иаларгалеит 279 миллион мааҭ. Аколлегиа аилатәараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рнапхгаҩцәа. Иҳәатәуп, аҳазатә хәԥса мшәаӡакәа аалыҵ Аԥсныҟа иаазго рышьақәыргыларазы аус шауа аусбарҭа. Ус зхымҩаԥызго раалыҵ рымырхуеит. Убри аан аҳазалхратә еилак ахантәаҩы Беслан Ҵнариа иазгәеиҭеит, дара рыҭира азин шыҟам, азакәанԥҵара инақәыршәаны, ианыбжьыслак икарыжьуеит, мамзаргьы ирбылуеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба иҳәеит, уи азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аиҳабыра ақәҵара рыдыркыларан ишыҟоу. Иара иалнаршоит аалыҵ ҭины ахәԥса абиуџьет ашҟа адәықәҵара. Сынтәатәи ашықәс азгьы аҳазалхыҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа маҷӡам. Урҭ зегь рынагӡаразы ҳәоу-еиқәшәала аус рурц рабжьагеит аҳазалхратә еилак ахантәаҩы Беслан Ҵнариа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.